Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен тишкерӗвӗ. Хамӑр кӑларӑмра эпир иртсе пыракан эрнери чи палӑрнӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Организацисемпе предприятисем, влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем, уйрӑм ҫынсем пурте иртнӗ ҫула пӗтӗмлетеҫҫӗ. Паянхи кӑларӑмра кун пирки эпир те пӗрре кӑна мар калаҫӑпӑр-ха. Чӑваш пичечӗн тата массӑллӑ ҫыхӑну хатӗрӗсен 2016 ҫулхи тӗп кӑтартӑвӗсене вара информаци политикин министрӗпе Александр Ивановпа сӳтсе явӑпӑр. Халӗ ытти хыпарсем. Ҫӗршыв экономикине ҫӗклес тесен нефть, газ сутнипе кӑна ҫырлахмалла мар паллах. Чӑваш Республики ҫӗр айӗнчен кӑларакан пурлӑхран пуянах маррине шута илсе пирӗн пушшех те ҫаврӑнӑҫуллӑ пулмалла. Пурнӑҫа аталантармалли ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ майсем шырамалла. Калӑпӑр, наукӑпа ҫӗнӗ технологисене тытӑмне ҫӗнетмелле. Кун пирки Министрсен Кабинечӗн кӑҫалхи пӗрремӗш ларӑвӗнче сӑмах пуҫарчӗҫ. Чӑваш Республики лаптӑкӗпе пысӑк мар, ҫӗр айӗнчи пурлӑхпа мухтанма пултараймастпӑр. Эппин, экономикӑна, ял хуҫалӑхне, ҫӗнӗ технологисене пурнӑҫа кӗртсе аталантармалла. Тӗллеве пурнӑҫлама вара Чӑваш Республикинчи промышленноҫ тата инвестици ӗҫӗ-хӗлӗн фончӗ пулӑшӗ. Ӑна йӗркелесси пирки ҫак кунсенче пӗлтерчӗҫ. Вӑл пӗр чӳрече мелӗпе ӗҫлӗ. Фонд наука тата ҫӗнӗ технологисемпе ӗҫлекен предприятисене сӗнӳ-канаш парӗ тата патшалӑх пулӑшӑвне илме пулӑшӗ. Министрсем анлӑ ларӑвӗнче пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак тӗллевсене чӑна ҫавӑрма ҫӗршыв хыснинче 20 миллиард, республика бюджетӗнчен вара пӗр миллиард ҫурӑ уйӑрма палӑртнӑ. Республикӑри предпринимательсенчен кашниех патшалӑх пулӑшӑвӗ усӑ курса хӑй ӗҫне аталантарма пултарать. Малалла Чӑваш Республики тата Шупашкар хули Раҫҫей шайӗнче еплерех вырӑнта пулнине кӑтартакан темиҫе хыпар. «Симӗс патруль» общество организацийӗ ирттернӗ экологи рейтингӗнче иртнӗ ҫулхи кӑтартупа Чӑваш Ен чи лайӑх вунӑ регион йышне кӗнӗ. Ӑмӑртӑва хакланӑ чух регионсенче промышленноҫ шайне те, ҫутҫанталӑка упрас енӗпе мӗн тунине те хакланӑ. 2017 ҫулта экологи ҫулталӑкӗнче, паллах, ку енӗпе тата ытларах ӗҫ палӑртса хунӑ. Вырӑнсӑр сапаланса выртакан ҫӳп-ҫапран хӑтӑлмалла, Шупашкар ҫывӑхӗнчи ӑпӑр-тапӑр купине рекультиваци тума пуҫламалла. Ҫак тӗллевпе федераци бюджетӗнчен Чӑваш Ен валли 100 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Тӗрлӗ акцисем, тирпей-илем уйӑхлӑхӗсем, конференцисемпе конкурссем вара ҫулталӑкӗпех иртӗҫ. Раҫҫейри хӑтлӑ та илемлӗ, кӑмӑллӑ та илӗртӳллӗ хуласене палӑртнӑ. Шупашкар ку рейтингра пиллӗкмӗш вырӑн йышӑннӑ. Сасӑлав 2016 ҫул вӗҫӗнче иртнӗ. Шупашкар хулишӗн интернетри ятарлӑ страницӑра 137 пин ҫын сасӑланӑ. Малтисен шутӗнче Магас, Кострома, Владикавказпа Владивосток. Халӗ вара Раҫҫейре хӑтлӑ та илемлӗ, кӑмӑллӑ та илӗртӳллӗ хулана палӑртас тӗллевпе 2017 ҫулхи конкурс пуҫланнӑ. Хальлӗхе Шупашкар хули виҫҫӗмӗш вырӑнта. Юратнӑ хуламӑршӑн ятарлӑ сайтра сасӑлама пулать. Унӑн адресне эсир экран ҫинче куратӑр. Тата тепӗр ӑмӑрту рейтинг пирки. Раҫҫейри чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен общество палатисен шутӗнче Чӑваш Енри уйрӑм та пур. Вӑл виҫҫӗмӗш вырӑнта. Унӑн пӗлтӗрхи ҫитӗнӗвӗсемпе тата туса ҫитереймен ӗҫӗсене республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа пӗрле тишкерчӗҫ. Мальвина Петрова каласа кӑтартать. Влаҫ органӗсенче вӑй хумаҫҫӗ вӗсем, анчах та ҫӗршыв тӑнӑҫлӑхӗпе аталанӑвӗшӗн пӑшӑрханакан бизнесменсемпе общество хастарӗсем кунран-кун халӑх умӗнче яваплӑха туйса пултарнӑ таран вӑй хураҫҫӗ. Пулӑшма хатӗр усламҫӑсен ретне тин кӑна кӗнисене сӗнӳ-канашпа ҫул уҫма та, бизнес-плансем йӗркелеме те. Чӑваш Ене укҫа-тенкӗ илӗртес тесен туризма аталантармалла. Кун валли тӗп хулара этнокомплекс уҫма палӑртнӑ та, ӗҫсем ӑнсах каймаҫҫӗ-ха. Икӗ ҫулта икҫӗре яхӑн заявлени пӑхса тухса татса панӑ общество палати. Коммерциллӗ мар организацисенчен тӑххӑрӑшӗ гранта тивӗҫнӗ. Пӗрле ӗҫлесен халӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ проектсене пурнӑҫа кӗртме ҫӑмӑлрах теҫҫӗ ун пайташӗсем. Пиллӗкмӗш ҫул ӗнтӗ халӑхран тухнӑ пайташсем республикӑри кашни ҫынна тивекен ыйтусемпе канашсене пуҫлӑхсем патне ҫитереҫҫӗ. Ҫапла тахҫантанпах калаҫтаракан сӗнӳсем саккуна ҫаврӑнса тухаҫҫӗ. Спирт хутӑшӗллӗ им-ҫам е спайс таврашӗн синкерлӗхне чармалли майсем, харпӑрлӑхпа кадастрпа хакламалли ҫинчен калакан сӗнӳсем, усламҫӑсенчен хывмалли налуксене шутламалли ӑслайсем пирки пӗрре мар калаҫнӑ эпир. Ку тата ытти нумай ыйтӑва халӑх куҫӗпе курса тӑракан общество палатин сӗнӗвӗсене патшалӑх тытӑмӗнчи пуҫлӑхсем шута илӗҫ паллах. Республикӑри больницӑсенче диспансеризаци пуҫланчӗ. 21 ҫултан иртнӗ кашни ҫын виҫӗ ҫулта пӗрре хӑй организмне тӗрӗслеме пултарать. Ку патшалӑх йӗркелекен сывлӑх программи. Ҫынсен тӗрӗслев тухнӑшӑн укҫа-тенкӗ тӳлемелле мар. Пӗлтӗр ҫак майпа 200 пин ытла ҫын усӑ курнӑ, 27 пин тӗслӗхре чир пуррине тупса палӑртнӑ. Ытларах чухне чӗре е юн тымарӗсем сывӑ маррине ҫирӗплетнӗ. Апат хуранӗ тата ӳпке ыратнипе аптӑракансем те йышлӑ иккен. Унсӑр пуҫне 413 ҫыннӑн пуҫламӑш тапхӑрти усал шыҫӑ пуррине палӑртнӑ. Чылай чухне чир аталанма пуҫланӑ вӑхӑтра ӑна ҫӗнтерме май пур. Тата диспансеризаци вӑхӑтӗнче хӑш-пӗр чир аталанас хӑрушлӑх пуррине пӗлсе ӑна асӑрхаттарма пулӑшаҫҫӗ. Республикӑри сиплев ҫурчӗсенче уйӑха яхӑн карантин пырать. Тӗп хулара ҫеҫ 3000 ытла ҫын грипп е вирус инфекцине ҫаклатнӑ. Вӗсен пысӑк пайӗ ачасем. Кунашкал тапхӑрта чирлес мар тесен мӗн тумалла? Анастасия Алангина каласа парать. Ӳслӗк, сунас е ӳт-пӳ температури хӑпарни – ҫакӑ тухтӑр патне васкамалли сӑлтав. Медицина ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, гриппа е шӑнса пӑсӑлнипе чирлекенсен йышӗ хальлӗхе чакмасть. Ҫанталӑк пире сивӗтсе тепре ӑшӑтни вӑраха кайнӑ чирпе тата юн пусӑмӗ хӑпарнипе аптӑракансене, ватӑ ҫынсене тухтӑр патне кайма хистет. Тухтӑрсем каланӑ тӑрӑх, кун пек чухне ытлашши ӗҫлесе хусканасран пӑрӑнмалла. Хамӑн сывлӑха тӗрӗслеттерме килтӗм терапевт патне. Вот ҫилес мар тесен те ӑшӑ тӑхӑнмалла, хамӑра упрамалла. Карантинра ӗнтӗ питех тухма шутламастӑп, транспорт ҫине лармастӑп, ытларах ҫуран утма тӑрӑшатӑп. Эпӗ хама ытлах чирлеместӗп. Грипран чирлес, чирлес тесессӗн, чирлес мар тесессӗн эп тӗрӗс кун пирки тытма тӑрӑшатӑп. Тӗрӗс апат ҫиме тӑрӑшатӑп. Спортпа та туслӑ эпӗ. Ирхине зарядка тӑватӑп, хӗлле лыжипе чупатӑп. Кӑрлач пуҫламӑшӗ тӗлне Чӑваш Енре H3N2 Гонконг вирусӗпе, парагрипп тата аденовирус инфекцийӗпе 175 ҫын чирленине тупнӑ. Кун пеккисене сиплев ҫурчӗсенче уйрӑм йышӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсене терапевт патне ларакансен шутӗнче кураймӑн. Чир-чӗртен сыхланмалли чи лайӑх меслет, паллах, вакцинаци. Анчах ҫакӑ та грипп вирусне ҫаклатасран хӑтармасть. Чирлекенсен йышӗ ӳснӗ вӑхӑтра уйрӑмах асӑрхануллӑ пулмалла. Ҫынсем йышлӑ ҫӳренӗ вырӑнта маска тӑхӑнма тӑрӑшмалла, ӑна кашни сехетре улӑштармалла. Унсӑр пуҫне алла час-часах супӑньпе ҫума тӑрӑшмалла. Тата пӳлӗме уҫӑлтармалла. Усӑ куракан япаласене вара дезинфекци тума манмалла мар. Кӑҫал Шупашкарта машинӑсем лартмалли тӑватӑ тӳлевлӗ лапам хута каймалла. Ӑна валли хула хыснинчен 22 миллион тенкӗ уйӑрма хатӗр. Хальлӗхе аукцион ирттерсе ӗҫсене пурнӑҫлакан организацие палӑртман-ха. Дина Кустова ҫак ыйтӑва ятарласа тӗпчерӗ. Тӗп хулара транспорт ҫулсерен йышланса пырать. Машина нумаййине кура ҫул ҫӳрев йывӑрланать. Техникӑна лартмалли вырӑн вара ҫителӗксӗр. Ҫак йывӑрлӑха пӗтерес тӗллевпе Шупашкарта машинӑсем лартмалли тӳлевлӗ вырӑнсем хута яма йышӑннӑ. Вӗсем чукун ҫул вокзалӗ умӗнче, Республика тӑкӑрлӑкӗнче, Ленин проспектӗнчи тӗп почтамт умӗнче тата ӗҫ тӑкӑрлӑкӗнче вырнаҫӗҫ. Кунта машинӑна хӑварнӑшӑн СМСпа, интернет урлӑ е вырӑнта банк карттипе тӳлеме май пулӗ. Пӗр сехетшӗн 30 тенкӗ кӑларса хума тивӗ. Вунӑ минутлӑха ҫеҫ хӑварас тетӗн пулсан – тӳлевсӗр. Ҫул хӗррипе утмалли вырӑнсене те тӳлевлӗ тумалла. Ҫынсенчен чылайӑшӗ ҫуран ҫӳрет. Мӗн чухлӗ укҫа ҫухалать. Эпӗ те ҫапла шутлатӑп. Ҫуран ҫӳретӗп, упаленетӗп, анчах та машинӑна унта лартмастӑп. Вунӑ минут тӳлевсӗр. Пуйӑса кӗтсе илме нумайрах вӑхӑт кирлӗ. Ҫак вырӑнсенче сайра пулакансемшӗн вӑл лайӑх. Уйӑхне эрнене виҫ уйӑхра пӗрре 30 тенкӗ пама шел мар. Нумай енлӗ пулӑшу паракан центр умӗнчех вырӑн ҫеҫ пултӑр. Пӗр курупка сигаретшӑн кунсерен ҫӗр тенкӗ кӑларса хуратпӑр-ҫке. Ҫак йӗркене халӗ пысӑк хуласенче пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Укҫа кӑларса хурас килмест пулин те чылайӑшӗ меллӗрех пулнине палӑртать. Ахӑртнех, пирӗн те хӑнӑхма тивӗ. Йӗркене пӑсса транспорта ҫерем ҫине, ача-пӑча лапамӗнче, ҫул хӗрринче пӑрахса хӑваракансене штраф тӳлеттерӗҫ. Кӑрлачӑн пӗрремӗшӗнчен Шупашкарти пур общество транспортӗнче те электронлӑ майпа тӳлемелли терминал пулмалла. Кун пирки Чӑваш Республикин правительстви ятарлӑ хушу кӑларчӗ. Енчӗкре укҫа ҫукки текех транспортран тухмалли сӑлтав пулмӗ. Ҫул укҫине Visa, MasterCard е ытти тӳлев тытӑмӗнчи банк карттипе саплаштарма пулать. Енчен те троллейбус автобусра ҫакӑн пек ҫӑмӑллӑх пулмасан, пассажира тӳлевсӗрех илсе кайма тивӗҫ. Унсӑр пуҫне пӗрлӗхлӗ транспорт картти ҫине малашне интернет урлӑ укҫа хума май пулӗ. Ҫулҫӳрев хакӗ вара хальлӗхе малтанхи шайрах юлать. Транспорт ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ тата темиҫе хыпар пӗлтересшӗн сире. Вӗсем сывлӑшра вӗҫме юратакансемшӗн усӑллӑ пулӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Норд-Авиа авиакомпани Шупашкартан Симферополе ҫӗнӗрен рейс уҫӗ. Тӗп хулари аэропорт пӗлтернӗ тӑрӑх самолет эрнекунсерен сывлӑша ҫӗкленӗ. Шупашкартан Симферополе самолет 17 сехет те 50 минутра вӗҫӗ. Каялла тӗп хулана 16 сехет те 50 минутра ҫитӗ. Аса илтеретпӗр, иртнӗ ҫул ку авиарейс субсиди илме тивӗҫлисен списокне кӗнӗ. Анчах та кӑҫал Шупашкартан вӗҫсе каякан пӗр рейс та ҫӑмӑллӑхсем илме тивӗҫмен. Ҫулталӑк вӗҫӗччен ҫак списока улшӑнусем кӗртме пултараҫҫӗ. Ун чухне вара билет хакӗ самай йӳнӗрех пулӗ. Пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнчен вара ЮТР компани Шупашкар-Мускав авиарейс вӑхӑтне улӑштарать. Самолет Шупашкартан ирхине ултӑ сехет ҫурӑра, каялла Чӑваш Ен тӗп хулине ҫӗрле пӗр сехетре вӗҫсе килет. Унсӑр пуҫне самолет та улшӑнӗ, вӑл хӑвӑртрах та пысӑкрах пулӗ. Малтанхипе танлаштарсан ҫул ҫинче 30 минут сахалрах вӑхӑт иртӗ. Самолет бортне нумайрах ҫын вырнаҫӗ. Шупашкарти аэропорт пӗлтернӗ тӑрӑх билет хакӗсем ӳсмӗҫ, малтанхи пекех пулӗҫ. 75 ҫул каяллахи кунсене Ксения Редькова ӗнерхи пекех астӑвать. Вӑл вӑхӑтра 24 ҫулхи фельдшер Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗршер салтакпа офицер пурнӑҫне ҫӑлса хӑварнӑ. Сталинград, Курск ҫапӑҫӑвӗсене хутшӑннӑ ветеран 100 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Ватӑ ҫынна сума суса республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та саламларӗ. Сумлӑ уявра пирӗн корреспондент Татьяна Раевская та пулчӗ. Пӗр илемлӗ каҫхине пире штаба чӗнчӗҫ. Пире командир калать, арҫынсем ҫитменрен эпир сире разведчиксен ушкӑнне кӗртме йышӑнтӑмӑр, тет. Ҫакӑн пек пӗррехинче Ҫӗрпӳ районӗнче ҫуралса ӳснӗ Ксения Редькова ытти разведчиксемпе пӗрле виҫӗ нимӗҫе тыткӑна илнӗ. Лару-тӑру Сталинград ҫывӑхӗнче пулса иртнӗ. Штабра ӑшӑ пулнӑран эпӗ ҫӗлӗке хыврӑм. Ман ҫӳҫсене курчӗҫ те вӗсем. О, сирӗн хӗрарӑмсем те разведкӑна ҫӳреҫҫӗ-и тет. Тӗлӗнчӗҫ. 100 ҫулхи юбилее пысӑк йышпа тулли кӗрекере ирттерни пысӑк телей, тет Ксения Редькова. Республика Пуҫлӑхӗнчен Михаил Игнатьевран награда илни вара уйрӑмах кӑмӑллӑ, тет ветеран. Ксения Петровна сире тавтапуҫ. Вот сирӗн халь хӗрсене пӑхать, кӗрӳсене пӑхать, кинсене пӑхать, мӑнуксене пӑхать. Вот мӗн тери савӑнӑҫ. Сирӗн юнра мӗн пулнӑ? Чӗре ҫумӗнче чӗре ӑшши эсир вӗсене панӑ. Вӗсем паянхи куна пӗрле-пӗри юратса пурӑнни пире питӗ лайӑх. Ҫавӑнпа та сирӗн кӑмӑл-туйӑм яланах ҫӳлти шайра пултӑр. 110 ҫула эпир сирӗнпе пӗрле кӗтсе илмелле пултӑр, ташламалла пултӑр сирӗнпе пӗрле, юрламалла пултӑр. Ксения Редькова ҫапӑҫура паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн чылай орденпа медале тивӗҫ пулнӑ. Вӑрҫӑ чарӑнсан тӑван ене таврӑннӑ. Республикӑри Шалти ӗҫсен министерствинче 35 ҫул медицинӑпа санитари чаҫӗнче ырми-канми тӑрӑшнӑ, общество ӗҫне хастар хутшӑннӑ. Ветерансен организацийӗнче вӑл паллӑ ҫын пулнӑ. Яланах ҫамрӑксемпе тӗл пулнӑ. Ну, ҫамрӑксене пулӑшнӑ. Лайӑх ӗҫлеме, вӗренме. Эпир унпа мухтанатпӑр. Тӗлӗнмелле хаваслӑ ҫын Ксения Редькова. Пӗр ӗмӗр хушшинче хура-шурне чылай тӳснӗ пулин те алла туя тытман-ха. Пурнӑҫа юратни, ӗҫрен хӑраманни яланах йывӑр лару-тӑруран ӑна чыслӑн тухма пулӑшнӑ. Ура ҫинче ҫирӗп тӑма, пурнӑҫ хакне туйма вӗрентнӗ. Пӗлтӗр Россия Федерацийӗн правительстви ҫӗршыври пенсионерсене 5000 тенкӗ хушма укҫа пама йышӑну кӑларнӑччӗ. Укҫа-тенке кӑрлач уйӑхӗн 13-мӗшӗнчен пуҫласа кӑрлачӑн 28-мӗшӗччен пенсипе пӗрле парса пӗтермелле. Паян республикӑра тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ 370 пин яхӑн ҫын пенси илсе тӑрать. Пӗлтӗрхи ака уйӑхӗнчен пуҫласа социаллӑ пенсие 4% чухлӗ индексациленӗ. Апла пулсан пенсионерсем уйӑхсерен хушма тӳлев илсе тӑнӑ. Ҫурла уйӑхӗнчен вара лару-тӑру улшӑннӑ. Кризиса пула хушма тӳлеве пама чарӑннӑ. Анчах та ку вӑхӑтлӑха. Пилӗк уйӑхшӑн пенсие кӑрлач уйӑхӗнче пӗр вӑхӑтлӑ тӳлевпе тавӑрса параҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансен пӗр йышӗ республика тулашне ӗҫлеме ҫӳренине пурте пӗлетпӗр. Вунӑ ҫул каялла та пулнӑ ку йӑла, унччен маларах та. Сӑлтавӗсем тӗрлӗрен паллах. Ытларахӑшӗ вӑрӑм укҫа шыраса вӑрӑм ҫула тухать. Хамӑр енче ӗҫ ҫук тесе калаймӑн. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центра ҫитсе ҫакнашкал пӗтӗмлетӳ турӗ. Официаллӑ кӑтартусем тӑрӑх паян Шупашкарта 2470 ытла ҫын ӗҫсӗр шутланать. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку 200 ытла ҫын нумайрах. Йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫынсене пулӑшас тӗллевпе Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центр час-часах ярмарка профессийӗсем ирттерет. Анчах та чылайӑшӗ хӑйсен специалисчӗпе пурпӗрех ӗҫе вырнаҫаймасть. Темиҫе ҫул каялла экономистсемпе юристсем ҫитмен пулсан, халӗ вара ӗҫ рынокӗнче лару-тӑру пачах урӑхла. Паян рабочи специальноҫӗсем уйрӑмах кирлисен шутӗнче. Поварсем, ҫӗвӗҫсем, кирпӗч купалакансемпе слесарьсем ӗҫ шыраса хӑшкӑлмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта хушма професси илме май пур. Профессие вӗрентни, ӑсталӑха ӳстерни, паллах, йывӑрлӑха лекнӗ ҫыншӑн ҫӑлӑнӑҫ пулса тӑрать. Ҫакӑн пек 2016 ҫулта 930 ытла ӗҫсӗр ҫын пурӗ 37 професси енӗпе пӗлӳ илнӗ. 2016 ҫулта пирӗн пата 20 пин ҫын ытла пулӑшу ыйтма килчӗҫ. Эпир 15 пин ытла ҫынна ӗҫпе тивӗҫтернӗ тата пирӗн тата тӗрлӗрен мероприятисем ирттернӗ. Предприятисенче 21 инвалида вырнаҫтартӑмӑр, ӗҫ вырӑнне хатӗрлеме пулӑшрӑмӑр. Шкул ачисене 4 пин ытларах ачасене эпир ҫуллахи вӑхӑтра ӗҫпе тивӗҫтертӗмӗр. 400 ытла ҫынсене эпир ытти регионсене ӗҫе вырнаҫтаратпӑр. Ну, общественнӑй ӗҫсем пур пирӗн тата. Ҫав ӗҫ шыранӑ вӑхӑтра ҫынсем пирӗн ҫавӑн пек ӗҫсенче хутшӑнма пултараҫҫӗ. Паян Шупашкарти предприяти-организацисем 6 пин ҫурӑ ҫынна ӗҫе илме хатӗр. Вакансисемпе ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта паллашма пулать. Кунта тӑрӑшакан специалистсем кашни ҫыннах вырӑн тупса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫийӗнчех май килмесен вара сӗнӳ-канаш параҫҫӗ, чунсенче шанчӑклӑх чӗртеҫҫӗ. Ҫӗнӗ йышши информаци технологийӗсенче чухлакансем, компьютера тӗшмӗртекенсем йышлӑ пулин те, чӑн-чӑн ӑстасем ку тытӑмра та ҫителӗксӗр иккен. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев нумай пулмасть йӗркелесе янӑ информаци технологийӗсен центрӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Ҫак сферӑра тӑрӑшакансемпе куҫа-куҫӑн курса калаҫрӗ. Информаци технологийӗсен центрӗн тивӗҫӗ чылай. Калӑпӑр, эмелсен ҫаврӑнӑшне сӑнаса тӑрать вӑл. Специалистсем республикӑри больницӑсене мӗнле препаратсем кирлине тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Медицина тытӑмӗнчи ӗҫе ҫӑмӑллатма вун-вун информаци тытӑмне хута янӑ. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова палӑртнӑ тӑрӑх, чылай программӑна вырӑнти специалистсем хатӗрленӗ. Программӑсем хӑйсен тухӑҫне кӑтартнӑ ӗнтӗ. Республикӑри пур больницӑпа офиссене интернетпа тивӗҫтернӗ. Кӑҫал республикӑра 112 тытӑм ӗҫлесе каймалла. Халӗ вӑл ТЭС урлӑ тухать. Пӗрлӗхлӗ номер инкек пулнӑ вырӑна васкавлӑ службӑсене хӑвӑртрах ҫитме май парӗ. IT-технологисен тытӑмӗнче ӗҫлекенсем ҫитӗнӳсемпе ҫитменлӗхсене те сӳтсе яврӗҫ. Республикӑри информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Александр Иванов Чӑваш Енре IT-компанисен шучӗ ӳснине палӑртрӗ. Анчах та специалистсем ҫитменни йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Специалистсен шучӗпе вӗсене шкул саккинченех хатӗрлеме пуҫламалла. Апла пулсан профиль класӗсем уҫмалла. Ҫавра сӗтеле пухӑннисем чылай ыйту пӑхса тухрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ IT-тытӑмра ӗҫлекенсен сӗнӗвӗсене пӑхса тухма шантарчӗ. Кунашкал тӗлпулусем татах та пулӗҫ терӗ вӑл. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Кӑрлачӑн виҫҫӗмӗш вырсарни кунӗнче Чӑваш пичечӗн кунӗ. Патшалӑх шайӗнче палӑртакан наци уявӗсем пурӗ те тӑваттӑ кӑна пирӗн. Республика кунӗ, Чӑваш чӗлхин кунӗ, Патшалӑх символӗсен кунӗ тата Чӑваш пичечӗн кунӗ. Эппин, ку вӑл пичет ӗҫӗнче вӑй хуракансен яваплӑ ӗҫне чӑнах та ҫӳллӗ шая хурса хаклани теме пулать. Телекуравпа, радиора, хаҫат-журналпа кӗнеке кӑларас ӗҫре ҫыхӑнура вӑй хуракансене пӗрлештерекен професси уявӗ умӗн эпир Чӑваш Республикин информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министрӗпе Александр Степанович Ивановпа тӗл пултӑмӑр. Александр Степанович, ҫулталӑк вӗҫӗнче тата ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче пурте, паллах, хӑйсем ӗҫленӗ ӗҫе пӗтӗмлетеҫҫӗ. Енчен те пичет тата массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ӗҫне пӑхса тухас пулсан, иртнӗ 16-мӗш ҫулта чи палӑрӑмлӑ пулӑмсем тесе хӑшне палӑртнӑ пултӑрччӗ? 2016 ҫул вӗҫленчӗ. Чӑнах та тӗрлӗ енпе илес пулсассӑн пӗрремӗшӗ телевидени. Иккӗмӗшӗ радио, виҫҫӗмӗшӗ пичет, интернет енчен илес пулсассӑн мӗн калама пулать? Пичет енчен илес пулсассӑн 2010 ҫулта эпир тираж район тата республика хӑйсен шутне пӗчӗклетмерӗмӗр. Уйрӑмах районсем, хуласем питӗ лайӑх ӗҫлерӗҫ. Кунта ӗнтӗ Хыпар издательство кӑштах ӗҫлесе ҫитереймерӗ. Ку пӗрремӗш. Иккӗмӗшӗ. Раҫҫей шайӗнче халӑхшӑн кирлӗ издательсем шутне кӑларчӗҫ. 2015 ҫулта ку шутра пирӗн пӗр кӗнеке те пулман, пӗр хаҫат та пулман. 16-мӗш ҫулта вӗсен шутне 32 хаҫат кӗчӗҫ. 17-мӗш ҫула валли, пӗрремӗш ҫулталӑк ҫур ҫула валли 36 хаҫат. Ку питӗ лайӑх япала. Мӗн парать вӑл хаҫатсене, редакцисене? Ку, паллах, вӑл хаҫата подписка тата кӑларасене кӑштах субсиди, Раҫҫей шайӗнчен субсиди пулать. Ҫавӑнпа та хаҫат хакӗ йӳнӗрех халӑхшӑн. Ку чӑнах та пулӑшу пысӑк вӑл. Радио енчен илес пулсассӑн, телевидени енчен илес пулсассӑн, ман калас килет пысӑк тав сӑмахӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне Игнатьев Михайловича. Вӑл хушнипе пире хушу укҫа пачӗҫ. Ҫавӑнпа та 2017 ҫулта эпир Чӑваш наци телевиденине спутник шайне кӑларма май тупрӑмӑр, тӑватпӑр ӑна. Тата кӗнеке кӑларас енпе илес пулсассӑн ман ҫакна каласа хӑварас килет. 2013 ҫулта эпир пурӗ кӑларнӑ 112 ятлӑ кӗнекесем. 14-мӗш ҫулта 127 пин, 15-мӗш ҫулта 130 пин. Кӑҫал та, иртнӗ ҫул, 14 ҫулта 130 пин кӗнеке ячӗ шучӗ кӑлартӑмӑр. Патшалӑх шутне илес пулсассӑн, 15-мӗш ҫулта 40 тираж пулчӗ. 16-мӗш ҫулта 45 пин. Ҫавӑнпа та паллӑ та, кӑҫал республика пулӑшӑвӗпе издательсем кӗнекесен шучӗ нумайланчӗ. Вот ҫаксене пӗрле хушсассӑн, чӑнах та ӗнтӗ 2016 ҫулта ҫитӗнӳсем пур. Юлашки 4-5 ҫулта пирӗн массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче пысӑк улшӑнусем пулса иртрӗҫ теме пулать. Пӗрремӗш ӗнтӗ вӑл республика шайӗнче тухакан хаҫат-журналсене эпир пӗр ҫак холдинга тейӗпӗр пуҫтартӑмӑр. Тата унсӑр пуҫне эсир каласа хӑварнӑ пекех, ӗнтӗ наци телевидени ҫуралчӗ пирӗн, вӑл ура ҫинче тӑнӑ тесе калас килет паян куна. Часах ӗнтӗ кӑҫал спутника тухасси пирки ӗмӗтленетпӗр. Ку вӑл пурнӑҫланатех тесе шутлатпӑр. Урӑх май ҫук. Ҫапла. Ку паллах ӗнтӗ вӑл пирӗн хамӑрӑн тӗллевсене те пысӑклӑрах, анлӑрах тата яваплӑрах ӗҫлеме хистекен ӗҫ-пуҫ. Хыпар хаҫат пирки калас пулсан, пӗтӗм республика шайӗнче пӗтӗм чӑвашла хаҫат-журнала пӗтӗҫтерни паян кун тӗлне хаклама та вӑхӑт ҫитрӗ пуль тен, 4-5 ҫул иртсе кайрӗ. Мӗн калама пулать? Чӑнах та хӑй вӑхӑтӗнче тӗрлӗ редакцисем кӑларнӑ хӑйсен уйрӑм хаҫатсем. Ертӳҫӗсем нумай пулнӑ, бухгалтерсем нумай пулнӑ. Ӗҫре чи кирлисем мар. Ҫав хушах пӗрлештерни ку, паллах ӗнтӗ, ытларах кашни халӑха валли, ачасем валли, ҫамрӑксем валли, ваттисем, хӗрарӑмсем валли, тӗрлӗ дизайнсем, ял ҫыннисем валли тӗрлӗ дизайнсем тухаҫҫӗ. Ҫав хушах ертсе пырасси, йӗркелесе пырасси пӗр ҫынтан килет. Ҫавӑнпа та ку ырри та пур, усси та пур. Ҫав хушах ыйтусем пур-ха. Пӑхса тухса, кӑҫал пӑхса тухса пӑхатпӑр. Хӑш-пӗр хаҫатсем хушшинче хӑйсен хушшинчи ӑмӑрту пырать. Вӗсем пӗр ҫыннах, пӗр хаҫат, ҫав ҫын валлиех тепӗр хаҫат тухать. Ҫавӑнпа та хаҫатсем адреслӑ пулмалла тесе шутлатпӑр. Ҫавӑнпа та тӗрлӗ ҫынсем валли пулччӑр хӑйсен валли издательсем. Пӗчӗккисем валли, пысӑкраххисем валли, ваттисем валли, ҫамрӑксем пурне валли пур. Тепӗр чухне пулать кун пекки. Пӗр ҫын валли виҫ-тӑватӑ пилӗк-ултӑ издани, а теприсем валли урӑххи ҫук. Вот ҫакна пӑхса тухса утӑ уйӑх валли эпир балахӑна йӗрлесе хума кирлӗ. Урӑхла каласан, ку енӗпе ӗҫлемелле. Ӗҫлеме ӗҫ пур, ӗҫ пур. Ӗҫне пуҫланӑ, ӑна пӗтерес пулать йӗркелесе, халӑхпа пӗрле сӳтсе явса, общественностьпе йышӑну илес пулать, кӑларас пулать. Шел пулин те, юлашки ҫулсенче ҫак информаци технологийӗсем вӑйлӑ аталаннӑ пирки пирӗн хаҫат-журнал вулакансен йышӗ кӑштах та пулин чакса пынине эпир асӑрхатпӑр, куратпӑр. Ҫав вӑхӑтрах телее район шайӗнче тухакан хаҫатсем, вӗсенче лару-тӑру лайӑхрах. Мӗнпе ҫыхӑннӑ ку? Республика шайӗнчисем мӗншӗн туртса ҫитереймеҫҫӗ-ши лавне ку енӗпе? Вот кунта калас пулсассӑн, кун пирки калас пулсассӑн, республика шайӗнчи хаҫатсене илес пулсассӑн, Советская Чувашия, ун тиражӗ пӗчӗкленмерӗ. Мӗншӗн? Пӗрремӗшӗ, пахалӑхӗ ҫӳлти шайра, йӗркеллӗ, пӗрремӗш. Иккӗмӗшӗ, ку хаҫата ытларах хуласем вулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫавна халӑха валли ку хаҫата илме май пур. Человек Чувашии тата Чувашпечать киосксенче ку яланах сутаҫҫӗ вӗсем. Иккӗмӗшӗ. Виҫҫӗмӗшӗ. Паллах ӗнтӗ кунта ҫӗнӗ улшӑнусем пурнӑҫра пыраҫҫӗ, ҫавна йӗркелесе пурнӑҫа кӗртмелле хаҫат сайтсем ҫинче. Енчен те ҫаксем йӗркеленсе пулаҫ пулсассӑн, паллах, ӑна халӑх ҫырӑнса илет. Организацисем ҫырӑнса илеҫҫӗ. Районсем, кунта урӑх сӑлтав. Мӗншӗн чакмасть? Пӗрремӗшӗ, паллах, редакцисем хӑйсем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ, тӑрӑшаҫҫӗ питӗ, вырӑнлӑ материалсем кӑлараҫҫӗ. Ҫак хаҫатра ҫынсем, районти, хулари ҫынсем хӑйсен хӑйсене палланӑ ҫынсене кураҫҫӗ, ятсене илтеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем ытларах, паллах, пӗрле ӗҫлесе редакцисемпе тиражӗ пӗчӗкленмест. Вот ҫак чи пӗр сӑлтав. Паллах ӗнтӗ, пичет ӗне пулсассӑн, хаҫатсене илсессӗн, пирӗн, паллах, тупмалла ялта тата хулара ҫынсем, ялти ҫынсем, хула ҫыннисем хӑйсене кирлӗ вӑхӑтра ирхине ҫак изданисене илме май пултӑр. Эпир паян Чӑваш пичечӗн кунӗ умӗн тӗл пулатпӑр. Вӑл пирӗн ӗҫтешсемшӗн те, пирӗншӗн те питӗ пысӑк уяв. Ҫак сферӑра ӗҫлекенсене мӗн суннӑ пулӑттӑрччӗ? Ман калас килет ӗнтӗ, пур телекуравҫӑсене, радио итлекенсене чи малтанах пирӗн журналистсене эп чунтан-чӗререн саламлатӑп. Ветерансене чӑнах та питӗ пысӑк ӗҫ туса пыраҫҫӗ. Ӗҫре яланах ҫитӗнӳ пултӑр, килте телей, юрату пултӑр. Ҫавӑнпа та праҫник ячӗпе сире, тӑвансем, пурсӑра та. Александр Иванов министр Хыпар издательство ҫурчӗ кӑларакан хӑш-пӗр хаҫатсен тиражӗ чакнӑ пирки пӑшӑрханса пӗлтерчӗ. Хыпар йышӗнче ӗҫлекенсен савӑнмалӑх та пур. Калӑпӑр, ҫамрӑксен хаҫачӗ кӑҫал 11 000 ытла ҫемьене килсе тӑрӗ. Ӑна ҫулсерен ытларах та ытларах вулакан кӑмӑллать. Унти материалсене ҫамрӑксем те, аслӑрах ҫулхисем те хапӑлласах йышӑнаҫҫӗ. Ахальтен мар кӑҫал ҫамрӑксен хаҫачӗн штатра тӑман авторне Альбина Юрату ҫыравҫӑна Чӑваш Республикинчи журналистсен Николай Никольский ячӗллӗ премине пама йышӑннӑ. Ҫак кунсенче ытти лауреатсен ячӗсем те паллӑ пулчӗҫ. Республикӑри журналистсен чи сумлӑ премийӗ Ҫемен Элкер ячӗпе хисепленет. Ӑна 1974 ҫултанпа производство, ӑслӑлӑх, культура тата ытти юхӑмри лару-тӑрӑва анлӑн ҫутатса пыракан журналистсене параҫҫӗ. Ҫемен Элкер премине илме кӑҫал 5 ӗҫ тӑратнӑ. Район хаҫатӗнчен, Чӑваш телевиденийӗнчен, наци телерадиокомпанийӗнчен радио тата телевидени ӗҫӗсем пур тата фотожурналист хӑйӗн ӗҫне тӑратнӑ. Преми пӗлтерӗшӗ ӳссе пырать, ӗҫсен шучӗ те хушӑнсах пырать. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр паянхи туса ирттернӗ ӗҫпе кӑмӑллӑ. Ку хутӗнче премие наци радиовӗн аслӑ редакторӗ Владимир Егоров тата Чӑваш патшалӑх телерадиокомпани корреспонденчӗ Ольга Петрова тивӗҫрӗҫ. Владимир Егоров 2012 ҫултанпа «Иксӗлми ҫӑлкуҫсем» радиоконкурс ертсе пырать. Ҫулсерен фестивале ҫаврӑнать вӑл. Эп пӗлнӗ, шутланӑ, хӑҫан та пулин ҫак премие илетӗпех, ҫак кӑларма тӑрататӑпах тесе шутланӑччӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Паян вара ҫак ӗмӗт пурнӑҫланчӗ темелле, мӗншӗн тесен ҫак кӑларӑм вӑл радиоконкурс питӗ анлӑ ӗҫ. Ҫак радиоконкурса ирттернӗ май ӗнтӗ эпир хамӑр Чӑваш наци радион фонотекине пуянлатса пыратпӑр чӑваш халӑх юррипеле. Кӑларатпӑр ятарлӑ аудиодисксем чӑваш халӑх юррипеле. Вӑл ӗнтӗ пирӗн чӑннипех те ылтӑн ҫӳпҫе. Журналистсен тепӗр премине Леонид Ильин ячӗпе хисепленекеннине кӑҫал Патӑрьел районӗнчи «Авангард» хаҫатра ӗҫлекен Ольга Павлова тивӗҫрӗ. Чи пултаруллӑ студентсемпе ҫамрӑксене вара ятарлӑ стипендисем. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев 994 ҫынна укҫа-тенкӗ парса хавхалантармалли хушӑва кӑрлачӑн пиллӗкмӗшӗнче алӑ пусрӗ. Унпа килӗшӳллӗн ҫамрӑксем ҫулталӑк тӑршшӗпе уйӑхсерен 1830 тенкӗ укҫан илсе тӑрӗҫ. Кашни ҫул пуҫламӑшӗнче Михаил Игнатьев вӗрентӳре хастарлӑх кӑтартнисене е ӗҫре тӑрӑшуллӑ пулнисене стипенди парса малашне те ҫитӗнӳсем тума сунать. Кӑҫал стипенди илекенсен шутӗнче пирӗн ӗҫтешсем те пулни уйрӑмах савӑнтарать. Наци телевиденийӗнче вӑй хуракан Елизавета Зайцева, Анастасия Алангина тата Екатерина Абрамова корреспондентсене эпир те ҫак чыса тивӗҫнӗ ятпа саламлатпӑр. Юр кӗлеткисем, тӑвайккисем, капӑр подъездсем. Тӗп хулара пурӑнакансем ҫурт таврашӗсене ҫӗнӗ ҫула капӑрлатма тӑрӑшаҫҫӗ. Ятарлӑ конкурс ирттерни вӗсене хавхалантарать ҫеҫ. Чи капӑр картишпе хулара пурӑнакансемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те киленчӗ. Анастасия Алангина корреспондентпа Расиль Мухаметов оператора сӑмах. Шупашкарта Пролетари урамӗпе вырнаҫнӑ вуннӑмӗш ҫурт картишне ҫынсем яланах хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа васкаҫҫӗ. Яка тӑвайккисенчен ача-пӑча та, асли те хаваспах шуса анать. Ярӑнмалли вырӑнсем пӗр минут та пушӑ тӑмаҫҫӗ, каласа параҫҫӗ ҫуртра пурӑнакансем. Юра шыв сапса хытарнипе ҫеҫ ҫырлахман, ятарлӑ дизайн та шутласа кӑларнӑ. Пӗрне эрешсем ҫыпӑҫтарнӑ, теприне трактор пек купаласа сӑрланӑ. Кашни хӗл ҫакӑнта питӗ савӑнӑҫлӑ, питӗ туслӑ пурӑнатпӑр эпир, тухатпӑр ҫакӑнта, вылятпӑр пӗрле ачасемпе, ҫак тӑвайккисене эрешлетпӗр, хитре узорсемпе ҫыпӑҫтаратпӑр, сӑрлатпӑр ҫаксене ачасене лайӑх пултӑр тесе, савӑнӑҫлӑ пурӑнччӑр, туслӑ пурӑнччӑр тесе. Питӗ пысӑк тав калас килет пирӗн аттесене ҫавӑн пек тӑрӑшнӑшӑн. Конкурс валли подъездсене те капӑрлатнӑ. Килте ахаль ларасран пӗрле тухса ӗҫлеме ҫав тери кӑмӑллӑ теҫҫӗ ҫынсем. Ачисем те выляма тухсан куҫ умӗнчен каймаҫҫӗ. Конкурса хулари 30 ытла нумай хваттерлӗ ҫурт картишӗ хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӳ вӑрттӑнлӑхӗ – туслӑхпа ӗҫе юратнинче, тет ҫурт канашне ертсе пыракан Татьяна Осинская. Улттӑмӗш ҫул вӑл кил-ҫурт таврашне тирпейлес ӗҫе кашни пурӑнакана явӑҫтарать. Питӗ дружно пурӑнатпӑр эпир. Каждый конкурсрах участвовать тӑватпӑр, потому что дружный мӗн тумалла пӗтӗмпе каждый никам та нихҫан та отказывать тумасть. Шывне йӑтатпӑр пӗрле, юрне пуҫтаратпӑр пӗрле. Вот. Ҫавӑнпа выигрывать тӑватпӑр эпир. Пирӗн управляющий компани питӗ вӑйлӑ пулӑшать ӗҫре. Рабочий инструментсем парать. Краскӑсем халь кунче илтӗмӗр вӗсенчен. Малашне те ашшӗ-амӑшӗ ача-пӑча лапамне кӑсӑклӑрах тума шухӑшлать. Кӗҫех юр кермен ӑсталасшӑн вӗсем. Сурхури, Сурхури, ӑна кӗтме тухрӑр-и? Ҫапла Сурхури уявӗсем уҫӑлман хапхасене уҫаҫҫӗ, манӑҫа тухма пуҫланӑ йӑла-йӗркене ҫӗнӗрен ҫӗнӗ сӗм кӗртеҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкарти саккӑрмӗш ача пахчинче ҫакна тепӗр хут курса ӗненчӗ. Ӗлӗкрех чух кун таврӑмӗнче ирттернӗ чӑвашсен Сурхурийӗ паян вырӑссен Раштав уявӗсемпе пӗр килет. Пӗрпеклӗхсем те сахал мар. Ҫӗр ӗҫӗпе пурӑнакан халӑхсем ҫутҫанталӑк хӑвачӗсене ӗненнӗрен вӗсен кӑмӑлне юрӑ-ташӑпа, тутлӑ апат-ҫимӗҫпе ҫавӑрма тӑрӑшнӑ. Ак кунта пӑхӑр, кунта пӑтӑ пӗҫерме пулать, кунта яшка пӗҫерме пулать, а кунта тутлӑ чей вӗретмелле. Усал-тӗселтен сыхланас тӗллевпе управ япаласене ӑсталасси ӗлӗкрен килекен йӗрке. Ал айӗнчи шӑпӑр та кил-ҫурта ырӑ хӑватсене илӗртме, хӗн-хура аякран ирттерме пулӑшать тесе ӗненнӗ. Пире пукане пулчӗ пирӗн. Маттур, питӗ маттур. Халь тӑхӑнтар-ха, кӗпине тӑхӑнар-ха, тыт-ха эсӗ. Тыт, тыт-ха. Ӗҫпе пиҫӗхекен халӑхӑн пурнӑҫ эревечӗ уявсенче палӑрать. Сурхури эрнинчи уяв кӗрекипе вӑйӑ-кулӑ халӑх тавракурӑмне уҫҫӑн кӑтартса парать. Кам ӗҫлет, ҫав ҫӑкӑр ҫиет теҫҫӗ вӑл та тӗрӗс чӑнах та. Магазинран кайса илмелле мар, хамӑр туса тӑкӑнатпӑр ку илемлӗ шӑрҫасене. Ваттишӗн те, вӗттишӗн те паха Сурхури. Ҫамрӑксем аслисенчен вӗренсе пурнӑҫ тути-масине тӗшпӗртме пултараҫҫӗ. Кашни пулӑмӑн вӑхӑчӗ те тӗллевӗ, кашни япалан вырӑнӗ те шухӑшӗ пур. Сарӑ тӗс хӗвелӗ пӗлтерет вӗт. Хӗвел. Так, йывӑҫ, симӗс йывӑҫ айккине ҫыпӑҫтаратпӑр. Кунта станцисемпе тунӑ та ӗлӗкхипе танлаштарсан килӗрен киле ҫӳренӗ вӗсем савӑнса. Эпир те кунта килӗрен киле ҫӳренӗ пек пӗр ҫӗрте эпир чаплӑ ӑстасем панче кӑмака хума вӗрентӗмӗр, тепӗр ҫӗрте сыхлав япалине тума вӗрентӗмӗр. Урхамах ҫинче хӑваласа пӗр-пӗрне вылямалли, савӑнмалли. Ӗлӗкхи халӑх вӑл ӗҫлеме кӑна пултарман, савӑнма та пултарнӑ. Ӗҫленӗ те савӑннӑ та вӑл ӗлӗкхи халӑх. Уявсем пӗрлештереҫҫӗ, вӗсем халӑхпа тумалли ӗҫ-пуҫ. Ҫветкисен вӑййи ку хутӗнче тӗп хулари пилӗк ача пахчин шӑпӑрланӗсене пӗр картана пуҫтарчӗ. Пурте кал-кал пулса пынине кура ытти уявсем йышлӑрах пуласси халех паллӑ. Чӑвашла калаҫма хула ачисене те тӑван халӑхран уйрӑлми пурӑнма вӗрентме пулать. Ун валли халӑх йӑли-йӗркисене уяса тӑракансен выляса та кулса та пулин ирттерме кӑна манмалла мар. Наци телевиденийӗ те сире тунсӑхлама памӗ. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ хыпарсемпе эпир сире паллаштарсах тӑрӑпӑр. Тепӗр эрнеччен сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.